Hambai joto takuk tei bu sorongno fulano ani technical official YouTube channel ni bisingtui jotono no lamsoko tei jotono khulomung yaparo norong bagai ang haina hai katal video tuwi phaika norok o video no nainen bagai chaitokdi tei video no skip ta khaiti engke khapani takuk tei buksong ang tini norong bagai boma hai video tuwi phaika tei bo topic no tuwi phaika norok fulano ani video ni intro haikeba video ni title thumbnail no nuguno norok sawi manbai khana engke faide amsu kok rokno salaioi tini ni video ni topic ni bukhago thanglaina takuk tai buksong ang tini norong bagai video tuwi phaimani main murda hangkai omose Jani Tiprasa khorok ba takuk tei bukuk khoroksano hopung rompre oi pulis rok bai manjaka khapani takuk tai buksong norok video ni skin no nukhunai hi omorong no chini bukuk khoroksa omor soksu ya borok no rompre oi borok tabuk pulis ni yago khlaijak engke omono ang tini norong no sanani bagai main topic dui phaimani engke bwskango chini Tring festival kotor ma tongo norok jotono saimano Jani Tiprasa hasteo bosor bosor no bisi brum brum no Tring palalayo haidiba omo kaisa Jani Tiprasa rokni hokumu mukumu haidiba kaisa Tiprasa rokni culture ঠিক আছে ককরই অবশ্যই Tiprasa rokni festival bisi waisa সব সময় no जों palalayo tei songchalayo engkai o Tring festival no nainani bagui joto borok no Jani Tiprasa hasteo chwlang thung bwrwi thung jotono joko joko onglaijak tei jotono tongthok laijak tei jotono khushi wnglaijak tamni hingke o Tring festival no nainani bagui haidiba engko omono ang tini norong no sanani naimani hingke besirbak chini Bwrwi sikle rok no ang sanani musungo takutai buksong norok bwskangni Tring jeta festival no norok nainani hinui joko joko wngui tongphano ba musungui tongphano thanani bagui norok ni target thaikeba nokni bwkhao musungui norok tongphano ba naifano thangphano ek number norok jara Bwrwi sikli rok norok hus tongbaijadi norok hus wngya hingke phiaba kwbangma no o festival ni salo norok podre podrok wngui mano oboni bagui no ang tini o video ni bisingtui jara Tring festival no nainani hingtongnai rok ba tongthokui tongnai rok thanani hingtongnai rok kokrui norok thalaidi naidi omo chini kaisa Tiprasa rokni culture tei chini Tiprasa rokni hokumu mukumu haidiba norok nainani bagui norok thangnani bagui norok tongthoknani bagui norok no kebo mana khaya phiaba kokhe ang norok no thajikon saka norok naifano chaphano tongthokphano norok hus ek number norok Bwrwi rok hus tongnani nangnai khapani takuk tai buksong norok nukhuna chini takuk khorokba tei Bwrwi khoroksa no hopung rompre oi tabuk borok pulis ni yago yafarui rwjakha o takuk khorokba ngi naidi जों saimano omo hai festival kotor kotor o kwbangma borok rok no Manjak laifu rompre laifu bulaifu toklaifu omo hai rok sob somoi no omo hai program jefru songsago o program time bo omo hai rok Jani Tiprasa rok wnglaio engkai omoni bagui no jahate Jani Tiprasa Bwrwi sikli rok jahate buini nungma hai buini khnama hai nokni sako khlaiya wngna tuikhe joto Bwrwi rok no norok hus tongbaijadi joto Bwrwi rok no ekdom norok ni sakno ekdom norok ni character no norok follow khai cholidi jehetu buini khnama hai buini nungma hai jahate norok thani o wngui manya tuikhe norok hus khlaiui
Tring festival no thangai norok lamsok phano tongthok phano norok a jagao norok ni character no safety khai cholidi tei huske cholinani khlaidi takte busa kwbangma thaio oma hairok समस्या wirong sako kwbangma no phainani charge karon kha tabuk borok munisirong thani joto borok ni thani kaham kwrwi oboni bagui no jara bwrwi rok Tring Naina thainai rok norok huske naidi ayang uyang chwlarok bai phaidi hindi he oma hairok hinui sajagui norok kokhonu ta thangbai jadi jese boyfriend phano dongthung girlfriend phano dongthung norok husungdi tabukni o jora wngkha tabuk norok jotono saimano bomo hai jora ha norok bo khwnai tongna manjak laio hinui rap khaijago hinui rompre jago hinui norok jotono khwnai tongbaio o khwnatwtwi phano jara bwrwi sikli rok hus kwrwi hinkhe phiaba norok bo derana phano charge tongo tei nos tongna phano charge tongo hingke oboni bagui no ang joto o tipra hasteni bwrwi sikli rokno ang especially ang sana numusungo norok Tring Naina thangphano nai phano tongthok phano norok huskai naibai jadi norokni sakno husklaidi safety khaidi norokni character no follow khai cholidi bukhukso wngya khe rompre jakphu ha ri sisik jakphu oma hairok nongni sakao goti phuno thangui mano jara hus kwrwi rok jara tongna chana rwngya rok tabuk to bwswkangni salo Tring kotorma joto jakon songjaknai kwbangma no baksa baksa aim ba target wngwi tongbai khena tamo khainai khaya kintu abo baksa bwrwi rok saimanglak baksa call khaima baino phaidei nainani program thangano phiaba nono baksa naina tlang phano baksa borok rok nono hamya phano khainani chance tongo aboni bagui no jeng khwnao sob somoi program omahai songsamani omahai salogo rompre jakpho rap khaijakpho chwlarok bai omahai rok jeng bisi brum brum no jeng khwnao hingke oboni bagui no puilano norok no ang huskai rinani muchungo ang haini haini norok sana muchungo jara bwrwi sikla rok norok hus tongbai jadi program naina thangphano khub sabdan khai norok naidi kona koni ta thangbaidi chwlarok phaidi himpano ta thangbaidi tei jesakbano phone khai tongthung jesakbano kok kaham kaham sai tongthung jesakbano kok kwtwi kwtwi sai tongthung norok ekdom hus wngnani nangnai oboni bagui no ang tini norokni bagui o video chikonsa swnamwi tubui phaio hingke norok khwnakna taku khorokba bwrwi saichungno rompre laimani obo kaisa naidi bwswk sitra tamo omo kaisa naidi bwswk tamni sanai abo kuno sana motoya tahutai bukso oma haino tabuk chini borok munisirong thanio o tongmungno belai kheno tabuk jaga jagao lombui tongo jaga jagao wngui bo tongo khabani tahutai bukso hingkai o kokni bisingtwi ang haino hai chini jara guardian rokno bo ang sanani muchungo norokni tongmungno bwsa sikli bwrwi sikli tongkhangkai norok bo khub sabdan degi basurno bedam rima hai norok aswk bedam taridi wngya khaiba buini khwnamo hai khwnawi thanai nini nukhugo bo bwrwi sikli tongo hinui ahaino yak sarogui ahaino kona koni rohorwi ahaino rohorwi tongkhangkhe ang jara buma bufa hinai rokno bo ang sanani muchungo norok omtwikhai jemon musuk bedam phiyongma haikhe ta phiyok jabaidi norok sabdan khe cholna nangnai norok bui boma hai wngtong
boma hai manjaklai tong bo hai tam khlaijak tong abono puila sigang saimana nangnai program যখন তে program wngkha মাত্র norok ekdom clear ke saimana nangnai o program bo mungse mungsa wngwi phano mano abono main muda norok saimana nangnai tini nini bwsajak sigla tongo je bini musungtwino nung yaksar rohoka ha bini musungtwino nung tongthori tonika bini musungtwino bono ekdom bedam khai phiok tonika om haike toninai rongni thanino o je sitrabo wngwi thango hamyabo gothogwi thango abon bagino ang joto friend pita mata haikeba buma bupha songno ang বিশেষ করে সানা মুসুঙ্গো নরংনি বসাজক সিগলা তহাংকে আহাইনো আন্তজুই yakta sarokdi bo jaga thaya sabai thaya omti rongno fuila sigang singdi tei borokni jeta tamhnai thana himna gurina rongno bo norok khel khaidi tei norok sob somoino bo songbo norok ekdom nijini bwsano ekdom khel naraknani nangnai ha program to program no abo kaisa Jani Tiprasa rokni bosor brum do ungo o nainani no mana khaya ba o thangtani no mana khaya phiaba baksa oma hai jorao no dera layo nosto onglayo haidiba engka oboni bagese jara Bwrwi sigli bongthung jara Bwrwi sigli tongnai buma buphano bo ang haino hai sanani musungo norokni bwsa sigli tokangke khub sabdan khai norok yak sarokdi haino antujui tar hordi haino saimia khugya norokni bwsa sigla rongno nokni ta ongkho ridi khabane ta hoktai bukso engkai oboni bagise ang tini norokno okok rokno sanan bagwi jehetu nokni life ba jotoni mane life jehetu hamyang yatui ha jehetu buibai sajayatui jehetu nostong yatui ongnani bagise tini o video norokni bagwi swnambui tubui phaio khabon ta hoktai bukso engkai baksa o video no naiwi ba nugui borok wansugui mano ani life ani issa rok ni phano sawi tongmano ঠিক আছে janjani life janjani isano haithono o samabai जों माने ओंया tangai hinde nini life nini ichha ঠিক আছে nini nokni mai nungno chai tongo haidiba kintu kok to soino soi phano jefru ungui thango jefru gothiwi thango jefru nostongwi thango o jorao nung tamni sanai obono kotor program rok hingke kotor omhai onustan rok thangke sini Bwrwi sigli rok khwnao robot bagano rompre jakphu lama bo rompre jakphu ha tlang thangjakphu hai hingjakphu gobang mano जों khwnao bosor phaikeno omhai program kotor ba superstar phungkha orchestra rok phungkha omhai program naithanio gobangma sini Bwrwi rok dera layo manjak layo angkai oboni bagino जों hus jara tongnai bo katinai jara hus kwrwi chwla phunungthung Bwrwi phanungthung bo hus kwrwi bo omahai sitraono bo khlaiwi thangnai angkai o jorao tamkha buma buphani bo kaisa समस्या फाइनाय ha lasima singsa फाइनाय buibai sajaknai buibai yasi surjaknai angka abo kaisa borna mediba angkai obono jehetu omhai jotoni nukhungo jotoni sago klayatui jotono huske nailaidi thanglai tongtholai omase ang tini norokno o video ni bisingtwi kaisa message saikeba norokno kaisa kok kwcharo khabane tahoktai bukso angkai amsung nong sinai tini video tahoktai bukso norok o video no naiwi tamo bujikha tamo sawi mankha norok comment khainani tapokdi jefru norok comment khayo norokni bumung haikeba norokni parani bumung comment no siridi jehetu ang norokno thanks rim manatwi angka haino norok bai kwtal video malai siwano tin bagi video amsung nong situng jotono no hambai jotono kaham korong susto tongbai jadi Tiprasa ayuk laktho।